Тыван жыржылын аслы вржи вишленеремпе часах çитмлл два çулчидет. Ахыр заманан ужине тюснизем вара ына нихжан та манаймаща. Вăржи хиренче юн юхтарнызем те фронта пулышнызем те. Хирлле чудай районче баян вишер вун закыртыл ӹщчене вурнать. Вĕсенчен пĕринпе пирен ĕçтерсем тел пулчĕç. Ирне районде советский ялинде журална хали херле чудай салынче бурнаган Зинаида Элеменкина тохыр дешит кере бұрадь. Сарықны сөні гердік сене выл пейде типтерлі ұпырадь. Урықла бұлмада бұлдарай маст. Візенде ажалы шулызем, шивықшын изем сынланна. Югердіге алла изенех аза илюшым хейсілме бұшладь. Зинаида Максимовна вырши жүлізене ашамышы бекет керет. Келхуши вады бұл небе она шабы жу херне осатмашы. Анжақ вүне кешулхи хиража тертіне бұрынбеге хыжын же дуят. Вырши мендерин ұшак дартма бұлдара сыне малданақ ынланманы не калач шуру жүшлі ветеран. Ача бұл небір, таваттымш класс петернецкер. Лагер я ешк біра. Лагерде пөнер бұжа тезам калач вырши бұшланна. Мен бұшланна, мен ача бұша пілеппірге. Шагындан вара зингерлік үнзен бұшланын не балырдайды бұл. Тыват тымыш класырақ Алла шавадыдса ұды қадырлеме ғаят. Тұхынмалы шүкке бердіртме варендет. Чих ұрушы амыш ұзырдырса юлны. Хелебек фронда тұрылешме жүренескер бұл жерлезек не ғайза білет. Херарым әжізен пәчек Зинаиды құлбұши ешіне дейін ешші. Ирек тұрса ғымаға ғұтса емігізене абат шидерніне, шаннамай шкула бір ремар ғая юлныне, шагыншын варендеген вұршныне манмас ветеран. Бардымда парты жіне қайса Юлашки партылары уроки бе магырдым. Все. Потом перестал ругать. Детлама врахер. Пельни болмала. Куача тылых. Тылых ача зене. Жидин деректе магазине. Евар воншпа. Варжа вахыдэнде белкала жаба фронт вали шимеш туртарны не. Шимеш агыр болманы не деп ылганса аза Илья Зинаида Максимовна. Ир бушлаза кашчен ума вжереппер. Шкыршок. Но карян шорго небе хона саханча хона ума чисая рапор. Карян пуштарма гапор бывший картошка уйде. Крахмал пуштарма шреть был. Крахмал елась. Ща крахмала пуштарца. Ща на шерца товарба хоштарца. Лепешку там давать марче. Темле евр булзанда вренме тұрышна. Зинаида Элеменкина врендеген бұл инде ашын дюби бур. Кармы шубашкара, падым заявлений техникум текстильный. Келдім де папа мына калачта бадым, шанда бадым. Эс апы болсан, яла келместін, бұл специальность для города, дедін де, давай каяла елде, кай учитын цына. Шагында бұл хойын дүрадым не діл бұлад. Валериан Иванович Павызен вадырзағыр жұл шығылдатса бұрнашы. Валериан Иванович бұл, шевдері культуралар жин болза, биде ваша ват, сивезі мақкалашын, не никшанда бізен елтмейін. Зинаида Максимовна, тип терлі хері арым биде, шем еді цадырад. Пәчікрен юлыны мұну кезене, ажа ран халенде, виже жылдан ақ бақса, Пәрі школ бұдерзі бұраджа әвренмегеджі. Тепрегі жал тақырмыш бәдерет. Вот мүлі қаламалла бұл. Візем жын бұл амы жүде. Азан не де бұл жы. Зинаида Элеменкина хой дертлі бұрынны бек мұны күзем оның жыбіне андуй чергезе дұрышад. Баян бұрныш па келензе шеш бұрынмалын не қалат бұл. Пенсі бараш бұқытыра. Шимашы күрей бұр, шигет. Бірінме осыңызныш бұр. Форма болать. Борщан доктор только. Республика Гларом Вали Алина Сусметова, Андрей Шоклев.